Uhud Savaşı. Yukarıda geçtiği üzere Bedir Savaşı sırasında Harboğlu Ebu Sufyan ve Amr bin As, kıyı yoluyla savuşup Bedir çarpışmasına sebep olan, daha önce bahsedilmiş bulunan kervanı Mekke'ye ulaştırmışlardı. Bu kervanda 1000 deve yükü mal vardı. Sermayesi 50.000 altındı. Bunda Kureyş ulularından pek çok kimselerin payı vardı. Halbuki onların çoğu Bedir Harbi'ndeydiler. Ondan dolayı kervan Mekke'ye gelince bütün mallar Darun Nedve'ye konup saklandı. Kureyş ordusu Bedir'de fena halde bozulup dağılarak Mekke'ye varınca Ümeyye oğlu Safvan ve Ebu Cehil oğlu İkrime ve Rebiya oğlu Abdullah gibi babaları yahut kardeşleri ölenler Ebu Süfyan'ın yanına toplandılar ve "Muhammed bizim büyüklerimizi öldürdü. Bizleri kimsesiz bıraktı. Şu kervanın kârından bize yardım ediniz ki ondan öcümüzü alalım," dediler. Ebu Sufyan hemen uygun gördü. Öteki sermaye sahiplerini de razı ederek kervandaki malları sattılar. Kureyşliler Şam ticaretinden birebir kâr ederlerdi. Bu sefer de malları sattılar. Sermayesi olan 50.000 altını sahiplerine verdiler. 50.000 altın kadar kâr kaldı. İşte bu kârdan 25.000 altın ayrıldı. Onunla çöl Araplarından asker toplamak üzere karar verildi. Fakat Bedir'de ölen Kureyş'in büyüklerini hatırlayarak ve onlar için ağıtlar söyleyerek halkı savaşa kışkırtmak üzere birkaç sözünü sohbetini bilir kişinin bu işe girişmeleri gerekli görüldü. İşte bunun için Amr bin As ve Ebu Veheb oğlu Hubeyre ve İbnül Rebi ve Ebu Azzetül Cümeyhi seçilerek kabilelerin içlerine gönderildi. Böylece Kureyşliler Mustalik oğulları, Huzeyme'nin oğlu Hevn oğulları, Abdümenaf'ın oğlu Haris oğulları kabilelerinden 2.000 kadar asker topladılar ve 3.000 kişiden oluşan bir orduyla Mekke'den çıktılar ki 700'ü zırhlı ve 200'ü atlıydı. 3.000'de develeri vardı. Bu ordunun başı ve kumandanı Ebu Sufyan olup karısı Hint de beraberdi ki Bedir'de ölen babası Utbe ile amcası Şeybe'nin ve kardeşi Velid'in öcünü almak için askeri kışkırtır dururdu. Muttalip oğlu Abbas, Bedir çarpışmasında felakete uğradığından bahsederek özür diledi ve geri kaldıktan başka Kureyş'in bu hal ve hareketine dair bir mektup yazdı ve 3 günde Medine'ye ulaştırmak üzere Gıfar oğullarından ücretle bir ulak tutup gönderdi. Ulak gelip Resul-i Ekrem'i Küba köyünde bularak mektubu verdi. Resul-i Ekrem o mektubu Kâb oğlu Ubey'e okuttu ve gizli tutulmasını tembih etti. Sonra Küba köyünün eşrafından ve Ensar'ın büyüklerinden Rebi oğlu Sad'ın evine gitti ve gizli olarak onunla bu meseleyi görüştü. Sonra Medine'ye gelerek Kureyş ordusunun durumunu araştırıp öğrenmek için Münzir oğlu Hubab'ı gönderdi. O da çıkıp Medine'ye bir konak uzaklığı olan Urayz denen yerde Kureyş ordusunu gördü ve durumlarını öğrenerek Medine'ye gelip iç yüzünü Resul-i Ekrem'e haber verdi. Münzir oğlu Hubab'ın araştırması Abdülmuttalip oğlu Abbas'ın yazdıklarına tam tamına uydu. Hicretin 3. yılı Şevval ayının ilk çarşamba günüydü. Kureyş ordusu Medine hizasına geldi ve Uhud dağı yanındaki Ayneyn denen dağın yanına kondu. Perşembe ve Cuma günleri orada kaldı. Cuma gecesi Resul-i Ekrem rüyasında gördü ki bir takım sığırlar boğazlanıyor. Zülfikar adlı kılıcının ucu kırılıp bir gedik açılmış ve arkalarına sağlam bir zırh giyip mübarek elini o zırhın yakasına sokmuş. Ertesi gün Resul-i Ekrem bu rüyayı ashabına söyledi ve boğazlanan sığırlar ashabımdan öldürülecek olanlara ve kılıcımın ucundaki gedikse ehli beytimden birinin öldürülmesine işarettir ve sağlam zırh Medine demektir diye yorumladı. Şu hale göre Medine içinde durunuz, düşman içeri saldırırsa savunma ve korunma harbi ediniz diye buyurdu. Ashabtan bazıları da bunu uygun gördü. Münafıkların başı olan Selül oğlu Übey oğlu Abdullah da bu görüşte bulundu ve ey Allah'ın elçisi, cahiliyet zamanında düşmana karşı biz ne vakit dışarı çıksak yenilirdik ve ne vakit Medine'de kapanıp da savunmada bulunsak yenerdik dedi. Gerçekten öyle savunmada bulunmak hale uygundu. Çünkü Medine'nin her tarafı yapılar ve duvarlarla çevrili ve geçit yerleri istihkamlarla kapanmış olduğundan bir kale sayılırdı. Resul-i Ekrem'in rüyasında gördüğü üzere kuvvetli bir zırh gibiydi. Kısa bir süre Medine'de kalınsa
Kureyşliler ordugahlarında durup Müslümanların çıkmasını bekleyeceklerdi. Bu bekleyiş yüzünden çöl Araplarına bezginlik gelerek birçoğu savuşup giderdi. Medine üzerine saldırırlarsa içeriden ok atılarak çokları öldürülebilirdi. Her iki surette de Kureyş ordusuna zayıflık gelecekti. O halde gerekirse dışarı çıkılarak üzerlerine hücum ile muharebeyi kazanmak kolay olurdu. Fakat Bedir çarpışmasında bulunmayan yiğitler, orada bulunan gazilerin kazandığı sevap ve mükafatı ve Bedir şehitlerinin kavuştuğu dereceleri Resul-i Ekrem'den işitince o muharebede bulunmadıklarına çok üzülmüşlerdi. Bu bakımdan ey Allah'ın elçisi, biz Allah'tan bugünü isterdik, bizleri dışarı çıkar, düşmanlarımızla göğüs göğüse harp edelim dediler. Ashabtan bazıları eğer dışarı çıkmazsak düşman bunu bizim çekingenliğimize ve korkaklığımıza vererek şımarır diyerek çıkıp meydan harbi yapmayı istediler. Hazreti Hamza ise çok yiğit ve bahadır biri olarak Medine'de kapanıp durmaya aklı bir türlü yatmadığı için hemen çıkıp düşmana saldırmayı istiyordu. Bunun üzerine Resul-i Ekrem de ister istemez dışarı çıkarak meydan harbi yapmaya karar verdi ve sabrederseniz bu sefer de Yüce Allah size yardım eder diye buyurdu. Cuma hutbesinde din uğrunda savaşın faziletlerini anlattı ve ikindi namazını cemaatle kıldıktan sonra Şeyhain yani Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'le beraber evine gitti. İkisi birlikte Resul-i Ekrem'in sarığını düzelttiler ve sefer elbisesini giydirdiler. Resul-i Ekrem birbiri üzerine 2 zırh giydi ve kılıcını kuşanıp yine onlarla beraber evinden dışarı çıktı. Diğer ashab da hazırlandılar. Avali köyleri halkı da gelip hepsi Resul-i Ekrem'in çıkmasını beklediler. Halbuki askerliğin en önemli işi harp hareketlerinde kumandan kim olursa olsun yalnız onun emrine uyarak fikir ve tedbirlerine asla karışmamaktır. Şu hale göre Hazreti Peygamber savunma harbine uygun görmüşken halktan bazılarının onu dışarı çıkmaya zorlamaları büyük bir hataydı. Evs kabilesinin başı ve Ensar'ın en ulusu olan Sa'd bin Muaz'la Huzeyroğlu Üseyyid, siz Allah'ın elçisini istemeyerek çıkmaya zorladınız. İşi ona bırakmalıydınız. Ona vahiy gelir ve işin gereğini o sizden daha iyi bilir diye onları azarladılar. Onlar da istediklerine pişman oldular ve bu sefer Resul-i Ekrem evinden çıkınca ey Allah'ın elçisi biz senin emrine karşı çıkmayız. Dilediğini işle dediler. Resul-i Ekrem ise onların zorlaması üzerine silahlanıp atına binmek üzere olduğundan bir peygambere göre silahlandıktan sonra harp etmeden dönmek yakışmaz buyurdular ve hemen atına binip İslam ordusuyla Medine dışına çıktılar. Ümmü Mektub'un oğlunu Medine'de vekil bıraktılar. Sa'd bin Muaz'la Ubade oğlu Sa'd zırhlı oldukları halde Resul-i Ekrem'in önünde yürürlerdi. Uhud dağına doğru yöneldiler. Medine ile Uhud arasındaki uzaklıksa 1 saatten azdır. Ancak o gün oraya kadar gitmeyip yan yolda Şeyheyn denilen yerde gecelediler. Abdülkays oğlu Zekvan gece ordu içinde dolaşıp Resul-i Ekrem'in çadırını korumaktaydı. Seher vakti Resul-i Ekrem ordusuyla o yerden kalkıp Uhud dağına doğru hareket etti. Yanındaki askerin toplamı 1000 kişi kadardı. Fakat münafıkların başı olan Selüloğlu Ubey oğlu Abdullah kendine uyan 300 kadar münafıkla geri döndü. Ordunun toplamı 700 nefer kaldı. Onların da sadece 100 neferi zırhlıydı. Yalnız Resul-i Ekrem'le Ebu Bürde'nin birer atı olup öteki askerler hep piyade yani yayaydı. İslam ordusu Uhud dağına arka verdi ve Medine'ye karşı saf olup durdu. Müşrikler de İslam ordusunun karşısındaki çorak yerde saf oldular. Kureyş sancağı öteden beri Kusay oğlu Abdüddar oğullarında olduğu gibi bu sefer de Abdüddar oğullarından Ebu Talha oğlu Talha Kureyş ordusunun sancak taşıyıcısıydı. Resul-i Ekrem de muhacirlerin sancağını yine Abdüddar oğullarından Umeyr oğlu Musab'a verdi. Evs kabilesinin sancağı ise Hudayr oğlu Üseyyid'in elinde ve Hazreç kabilesinin sancağı Münzir oğlu Hubab'ın elindeydi. Kureyş ordusunun kumandanı Ebu Sufyan'dı. Okçuların başı Rebiya oğlu Abdullah ve sağ kol kumandanı Halid bin Velid ve sol kol kumandanı Ebu Cehil oğlu İkrime'ydi. Ümeyye oğlu Safvan'la As oğlu Amr da birer bölük kumandanıydılar. Resul-i Ekrem de ordunun ortasında bulunuyordu. Cerrahoğlu Ebu Ubeyde ile
Ebu Vakkasoğlu Saad öncü ve Amroğlu Miktat artçı, Muhsin Esedioğlu Ukaşe sağ kola ve Abdül Esetoğlu Ebu Mesleme sol kola kumanda ediyorlardı. İslam ordusunun sol tarafındaki Ayneyn adlı dağda bir vadi vardı. Oradan düşman süvarisi saldırabilirdi. Resul-i Ekrem Cübeyr oğlu Abdullah'ı 50 okçuyla süvari hücumunu engellemek için o vadinin girişine yerleştirdi. Ve düşman gerek yensin ve gerek yenilsin, benden haber gelmedikçe siz buradan ayrılmayınız diye kesin emir verdi. Sonra Resul-i Ekrem eline bir kılıç aldı. Üzerinde Arapça korkaklıkta utanç ve ileri gitmekte şeref var. Halbuki kişi korkaklıkla kaderden kurtulamaz diye yazılmıştı. Hakkını vermek şartıyla bu kılıcı kim alır dedi. Ashabtan bazıları biz alırız dedilerse de Resul-i Ekrem kulak asmayıp yine evvelki sözünü tekrarladı. Sonunda Ensar'ın yiğitlerinden Ebu Dücane, ''Ey Allah'ın elçisi, bu kılıcın hakkı nedir?'' diye sordu. Resul-i Ekrem de onun hakkı eğilip bükülünceye kadar düşmanın yüzüne vurmaktır buyurdu. Ebu Dücane o şartla ben alırım deyince Resul-i Ekrem kılıcı ona verdi. Savaş başlamamıştı. Kureyş'in bayrak taşıyanı olan Ebu Talha oğlu Talha meydana çıkıp diledi. Hazreti Ali ona karşı çıktı ve başına bir kılıç vurup kafiri öldürdü. Ondan sonra Kureyş'in sancağını Ebu Talha oğlu Osman taşımıştı. Allah'ın arslanı Hazreti Hamza onun üzerine hamle ederek kılıçla kolunu yaraladı. Hemen sancağı Ebu Talha oğlu Ebu Said aldı. Onu da Ebu Vakkas oğlu Saad okla vurdu. Hemen sancağı Talha oğlu Nafi aldı. Onu da Ebu Eflah oğlu Sabit oğlu Asım okla vurup öldürdü. Hemen sancağı Talha oğlu Haris aldıysa da Asım onu da bir okla vurup düşürdü. Kardeşi Talha oğlu Kilab hemen sancağı eline aldıysa da Zübeyir bin Avvam hamle ederek onu öldürdü. Sonra kardeşi Talha oğlu Cülas sancağı aldı. O da Ubeydullah oğlu Talha'nın elinde öldürüldü. Bu muharebede ilk önce şehit olan Haram oğlu Amr oğlu Ebu Cabir'dir. Sonra kız kardeşinin kocası olan Cemuh oğlu Amr muharebeye gelirken "Ya Rabbi beni geri döndürme" diyerek Yüce Allah'tan şehitlik rütbesini niyaz etmişti. Duası kabul edilerek oğlu Amr oğlu Hallat'la beraber şehitler arasına karışmışlardır. Bu sırada Hazreti Hamza arslan gibi ne tarafa hamle ve hücum etse karşısına gelen kafirler sürüyle onun önünden savuşup kaçarlardı. Bu bakımdan müşriklerin göz diktikleri tek şey onu bir an evvel öldürmekti. Fakat yanına yaklaşılmaz, kükremiş bir arslan olduğundan onu uzaktan vurup da düşürmenin çaresini ararlardı. Hatta Hazreti Hamza'nın Bedir Harbi'nde öldürmüş olduğu Tuayme'nin kardeş çocuğu olan Cübeyr'in Vahşi adında bir Habeşli kölesi vardı. Habeşistan usulü üzere mızrak atmakta pek mahirdi. Cübeyr ona "Eğer Hamza'yı öldürürsen serbest ol" demiş. Hint de bunun için Vahşi'ye pek çok mükafatlar vaat etmişti. Vahşi bir taş arkasında pusuya girip hemen yalnız Hazreti Hamza'yı gözetlemeye başladı. Halbuki muharebe çok şiddetlenmişti. Kureyş ordusu fena halde bozuldu. Hatta geride dev çalan Hintli arkadaşları ve öteki kadınlar paçaları sıvayıp "Eyvah, yazık" diyerek daha doğru kaçmaya başladılar. İslam askerleri de yağmaya koyuldular. Okçular bu hali görünce "Yoldaşlarımız yendiler, düşman bütün bozuldu, ne duruyorsunuz? Ganimet ey cemaat, ganimet" dediler. Cübeyr oğlu Abdullah "Siz Allah'ın elçisinin emrini unuttunuz mu?" diyerek yağmadan alıkoymak istediyse de dinlemeyip "Biz de biraz ganimet malı alalım" diyerek dağıldılar. Cübeyr oğlu Abdullah 7-8 sadık arkadaşıyla Hazreti Peygamber'in emrine uyarak korunmasına memur oldukları yerden bir tarafa kımıldamadılar. Kureyş ordusunun sağ kol kumandanı olan Halid bin Velid ise süvari askerleriyle o yerden geçerek İslam ordusunun sol kanadına saldırmayı kaç kere düşünmüşken okçulardan sakınıp bu niyetini gerçekleştirememişti. Bu sefer okçuların dağıldıklarını görünce fırsatı ganimet bildi ve ganimet için dağılan okçular üzerine sert bir saldırıda bulundu. Onları çiğneyerek Cübeyroğlu Abdullah'ın yanına geldi ve yanındaki arkadaşlarıyla beraber onu da şehit etti. Halid bin Velid o yeri aldıktan sonra İslam ordusunun sol kanadından dolaşıp arka taraftan saldırarak Müslüman askerlerini
şaşırttı ve içlerine büyük bir parçalanma düşürdü. İslam ordusu yenmiş bir haldeyken aniden işler tersine dönüp bu yeniş hemen yenilgiye dönüşüverdi. O sırada Hazreti Hamza önüne gelen kafirleri vurup dağıtmaktayken Abdüluzza oğlu Siba adlı yiğit ona karşı durdu. Hazreti Hamza onu bir vuruşta düşürüp öldürdükten sonra dönüp diğer tarafa atılırken adı geçen Vahşi adındaki Habeşi pusudan çıkıp mızrağını attı ve Hazreti Hamza'yı vurup şehit etti. Vahşi bir aralık Hazreti Hamza'nın yanına gidip karnını yardı ve ciğerini çıkarıp Hind'e götürdü. Hind pek çok sevindi. Büyük bir hırsla Hazreti Hamza'nın ciğerini ağzına alıp çiğnedi. Üstünde başında bulunan zinetlerini ve yanında bulunan mallarını şükrane olarak Vahşi'ye verdi. Bundan başka Mekke'ye dönüşünde şu kadar altın daha vereceğini vaat etti. Sağ oldukça Vahşi'ye teşekkür borçlu olacağına dair şiirler söyledi. Hazreti Hamza'nın ölümü Müslümanlar için büyük bir musibetti. Fakat o haldeyken bile kimsenin onu düşünecek zamanı yoktu. Herkes kendi başı kaygısına düşmüştü. Çünkü yukarıda geçtiği gibi Halid bin Velid'in geriden saldırması üzerine İslam ordusu bozguna uğramıştı. Bozulup dağılmış olan kafirler toplanarak geri dönüp Müslümanlar üzerine saldırdılar. İşte bu kargaşalıkta Ensar'dan pek çokları yaralandı ve öldü. Ashabın büyüklerinden Huzeyfe'nin babası olan Yeman bu arada şehit olmuştur. Bu Yeman'la Vakşoğlu Sabit çok yaşlı kimseler olup harp etmeye yaramayacakları bilindiğinden Resul-i Ekrem Uhud harbine çıkarken onları geri çevirmek istemişti. Fakat her ikisi de şehitlik rütbesine kavuşmak için birlikte gelmek arzusunda bulunduklarından orduya katılmalarına izin verilmişti. Bu sefer ikisi de isteklerine erdiler. Düşmanlar bu şekilde fırsat bulduktan sonra Hz. Peygamber'in üzerine saldırdılar ve yanındaki İslam topluluğunu dağıttılar. Üzerine pek çok oklar ve taşlar attılar. Ebu Vakkasoğlu Sad'ın kardeşi olan lanetlenmiş Utbe, Hz. Peygamber'in dudağını yardı ve bir dişini kırdı. Kamiye oğlu Abdullah adındaki lanetli de mübarek yanağının üstünü yardı ve zırhının 2 halkası kırılıp koparak bu yarılan yere batıp içeri girdi. Resul-i Ekrem ise kendisinin kanı yeryüzüne damlayıp da ondan dolayı kavmine azap inmesin diye yüzünden akan kanları siler ve ''Ya Rabbi, kavmim cahildir, sen onlara doğru yolu göster.'' diye yalvarırdı. O sıralarda Ümmü Umare diye bilinen Nesibe Hatun da meydana çıkmış, gayet mertçe çarpışıyordu. Bu Nesibe, Neccaroğlu Mazen evladından olan Kâb'ın kızı ve Ensar'dan Asımoğlu Zeyd'in hanımıdır. Hicretten evvel Mekke'ye gidip de Akabe'de Resul-i Ekrem'e biat edenlerdendir. Bu sefer kocası ve 2 oğluyla birlikte Uhud harbinde bulunup yiğitliğini dosta düşmana beğendirdi ve nice yiğit erleri utandırdı. Hatta Resul-i Ekrem'in üzerine saldıran fedailerden bir süvarinin ayağını kılıçla kalem gibi ayırdı ve atından aşağı düşürüp öldürdü. Kendisi birkaç yerinden yaralanıp kanları akarken bile korkusuzca kocasını ve oğullarını harbe heveslendirip cesaretlendiriyordu. Düşman her ne taraftan Resul-i Ekrem'in üzerine saldırırsa hemen kocası ve oğullarıyla yetişip savunurdu. Bundan dolayı Resul-i Ekrem ''Ya Rabbi, bunları bana cennette arkadaş eyle.'' diye yalvardı. O sırada lanetli İbni Kamiye ''Bana gösteriniz, ya o ya ben.'' diyerek Resul-i Ekrem üzerine saldırınca Nesibe Hatun ona karşı çıktı ve 3 kere İbni Kamiye'ye çaldı. Fakat lanetli birbiri üzerine 2 zırh giymiş olduğundan kestiremedi. İbni Kamiye ise kılıçla Nesibe'nin omzunu yaraladı ve Hz. Peygamber'in bayrak taşıyıcısı olan Umeyroğlu Musab'ın zırhını giyince Resul-i Ekrem'e benzediğinden İbni Kamiye onu Resul-i Ekrem sanarak vurup şehit etti. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sancağı Hazreti Ali'ye verdi ve üzerine gelen düşmanların yüzlerini geri çevirdi. İbni Kamiye ise hemen Ebu Süfyan'ın yanına gitti ve ''Muhammed'i öldürdüm.'' diye müjde verdi. Bu yüzden kafirler sürüsü son derece sevindi. Bu haber asker arasında yayıldı. Biri de dağın tepesinden yüksek sesle ''Muhammed öldürüldü.'' diye bağırdı. İşte bu haber Müslümanları bütün şaşırttı ve tarif olunmaz derecede ümitsizlik ve hayrete düşürdü. Kafirlerse arka arkaya Resul-i Ekrem'in üzerine saldırarak yanındaki İslam topluluğunu dağıttılar ve her taraftan onu kuşattılar. Hatta o vakit Cebrail ve Mikail insan şekline girip
ve Resul-i Ekrem'in yanında durup onu korudukları ve o halde Resul-i Ekrem eline birçok ufacık taşlar alıp düşmanların üzerine atmakla savuşup gittikleri bildirilmiştir. İslam askerleri ise Resul-i Ekrem'i göremez oldukları halde öldürüldüğü haberini işittikleri zaman ne yapacaklarını şaşırdılar. Hepsi parça parça ve dağınık, dehşet içinde kaza ve bela oklarına göğüslerini siper ederek işin sonunu beklediler. İçlerinden bazıları "Çünkü Resul-i Ekrem ölmüş, biz de başımızın çaresine bakmalıyız" diyerek bir takımı da alıp dağlara, birazı da dönüp Medine'ye kadar gittiler. O zaman Malik oğlu Enes'in amcası olan Nadır oğlu Enes, "Ey Müslümanlar! Muhammed öldüyse Allah kalıcıdır. Din uğruna harp edip de şehit olarak ona kavuşmak istemez misiniz?" diyerek herkese cesaret vermiş ve şehit oluncaya kadar çarpışmıştır. Resul-i Ekrem o halde dünyanın kutbu gibi yerinden asla kımıldamadı. Ashabın büyüklerinden bazıları da pervane gibi Resul-i Ekrem'in çevresinde dolaştıklarından hemen onun başına toplandılar. O gün Ebu Vakkas oğlu Sa'd'ın düşmana karşı 1000 ok atmış olduğu bildirilmiştir. Bu sırada kafirlerin bir bölüğü şiddetle saldırınca Resul-i Ekrem bunlara kim karşı çıkacak diye sordu. Seken oğlu Ziyad, "Ben çıkarım ey Allah'ın elçisi" diye cevap verdi ve fedai arkadaşlarıyla beraber karşı çıktı. Hepsi şehit oluncaya kadar dövüştüler. Medine'de Muhayrik adında hem ilim ve fazilet sahibi hem de zengin bir Yahudi vardı. Resul-i Ekrem'in semavi kitaplarda adı geçen ahir zaman peygamberi olduğuna inanmıştı. Fakat birdenbire dindaşlarından ayrılıp da İslam'ını belli edemiyordu. Uhud muharebesi günü diğer Yahudi reislerin yanına gidip semavi kitaplara göre bugün Uhud'da din uğrunda harbeden şerefli kişinin ahir zaman peygamberi olduğunda şüphe yoktur. Ona yardım etmek üzerimize farzdır deyince onlar da "Bugün cumartesidir. Bir işe yapışamayız. Muharebeye nasıl gidelim?" demişler. Muhayrik onun şeriatı cumartesi günü merasimine son verdi. "Kalkınız, gidelim, o şanlı peygambere yardım edelim" demişse de dinlememişler. O da artık dayanamayıp İslamlığını açığa vurarak Hazreti Peygamber'in yanına geldi. "Ey Allah'ın elçisi, eğer ben şehit olursam bütün malımı din uğrunda yapılacak harp masrafları için kullan" diye vasiyet etti. Sonra kendisini ortaya attı. Mertçe çarpışarak şehit olup cennete gitti. İşte bunun hakkında Resul-i Ekrem, "Muhayrik, Yahudi milletinin en hayırlısıdır" dedi. Kısaca düşman her ne taraftan saldırdıysa Müslümanlardan bir takım fedailer büyük bir cesaretle karşıladılar. Müşrikler de artık istedikleri gibi İslam kuvvetlerini bütün yok edemeyeceklerini anladılar. Böylece muharebe pazarı biraz yavaşladıysa da ashab öyle açık ve tehlikeli yerde durmayı uygun görmeyip Resul-i Ekrem'le beraber emin bir vadiye girdiler ve Uhud dağına arka verdiler. Resul-i Ekrem ashabıyla sözü edilen Uhud dağının o vadisine gidip toplandılar. Şurada burada dağılmış bulunan İslam askerleri de oraya gelip barındılar. Sonra Hazreti Ali Resul-i Ekrem'e su getirip yüzünü yıkadı ve abdest alıp öğle namazını kıldı. Mübarek yüzüne batmış olan 2 halkayı Cerrah oğlu Ebu Ubeyde ön dişleriyle tutup çıkardı ve çıkarırken kendisinin 2 dişi düştü. O halkalar çıktıktan sonra yerlerinden kan boşandı. Bunun üzerine Ebu Said Hudri'nin babası Sinan Hudri oğlu Malik akan kanları emdi. Ebu Süfyan Uhud dağının o vadisinde bir İslam topluluğu biriktiğini görünce onları dağıtıp yok etmek üzere bir bölük müşrik askeriyle başka yoldan onların üst tarafına çıkmak istedi. Resul-i Ekrem, "Ya Rabbi, artık oraya çıkamasınlar" diye dua etti ve duası kabul edildi. Ebu Süfyan her ne kadar çabaladıysa da yukarı çıkamadı ve Resul-i Ekrem'in duasının tesiriyle artık fitne ve harp tufanı kesildi. Resul-i Ekrem'in sağ olup olmadığından, Ebu Süfyan'ın şüphesi olduğundan bunu anlamak istiyordu. Bunun için o İslam topluluğuna doğru 3 kere "İçinizde Muhammed var mı?" diye sordu. Resul-i Ekrem ashabına "Susunuz, cevap vermeyiniz" dedi. Ebu Süfyan yine 3 kere "İçinizde Ebu Bekir var mı?" diye bağırdı. Yine ses çıkmadığından 3 kere de "Hattab oğlu Ömer var mı?" diye seslendi. Buna da bir ses çıkmayınca Ebu Süfyan artık diğer ashabı sormadı. Çünkü İslam'ın ayakta durması ancak onlarla olduğu gerçeğini bildiğinden
başkalarını arayıp sormaya lüzum görmedi ve hemen dönüp kendi kavmine eğer sağ olsalar elbette cevap verirlerdi. Bunların üçü de ölmüş ve artık iş bitmiş dedi. Hazreti Ömer artık dayanamayıp Allah'ın düşmanı, yalan söyledin, saydıkların hep sağdır, senin hakkından gelecek olanlar duruyor dedi. Ebu Süfyan muharebe nöbetledir, bugün Bedir gününe bedeldir dedi. Hazreti Ömer evet ama beraber değiliz çünkü bizim ölülerimiz cennette ve sizinkilerse cehennemdedir dedi. Ve artık Kureyş müşrikleri Mekke'ye geri döndüler. Sonra Resul-i Ekrem şehitleri görmeyi diledi. Hazreti Hamza'yı gördü ki burnu ve kulakları kesilmiş, karnı yarılmış, bedeni parça parça edilmiş. Bu manzaradan Resul-i Ekrem o kadar üzüldü ki hiçbir zaman böyle bir keder duyduğu görülmemiştir. O zaman Cebrail geldi ve Hazreti Hamza için göklerde Allah'ın arslanı ve Allah'ın elçisinin arslanı diye yazılmış olduğunu haber verdi. Gariptir ki o gün sabahleyin Abdullah bin Cahş'la Sa'd bin Ebi Vakkas bir kenara çekilip Yüce Allah'a dua etmişler. Sa'd, "Ya Rabbi, büyük bir düşmana rast gelip harp ederek onu yeneyim" demiş. Abdullah ona amin dedikten sonra ben de büyük bir düşmana rastlayıp harp edeyim ve sonunda şehit olayım. Burnum ve kulaklarım kesilsin. Yarın ceza gününde yani mahşerde Yüce Allah bana burnun ve kulakların nerede kesildi deyince "Ya Rabbi senin ve elçinin yolunda kesildi" diyeyim diye yalvarmış. Bu sefer şehitlerin kimlikleri araştırılırken Sa'd onu o halde görünce hayret etmiştir. Kısaca Kureyşlilerin şehitler hakkında asla insanlığa yakışmayacak şekilde vahşice davranmış oldukları görüldü. Resul-i Ekrem şehitleri o halde gömdürdü. Şöyle ki sağken aralarında sevgi ve yakınlık bulunan şehitler ikişer üçer bir yere gömüldüler. Hazreti Hamza ile kız kardeşinin oğlu Abdullah ikisi bir kabre ve Ebu Cabir ile kız kardeşinin kocası olan Cemuh oğlu Amr ve Zeyd oğlu harice üçü bir kabre konuldular. Bu muharebede müşriklerin kayıpları 20 ile 30 kişi arasında olduğu halde şehitlerin sayısı 70 kişiydi. Bundan başka Müslümanların epeyce yaralıları da vardı. Bu 70 şehidin yalnız 5-6'sı muhacirlerden olup geri kalanı hep ensardandı. Bu bozgun Müslümanlar hakkında büyük bir bela ve musibet olduğu halde İslam askerlerine Allah tarafından manevi bir terbiyeydi. Çünkü askerin hiçbir kumandanın işine karışmak doğru değilken İslam askerleri Resul-i Ekrem'in görüş ve tedbirine karıştılar. Resul-i Ekrem Medine'de durup da savunma harbi yapmak düşüncesindeyken onu meydan muharebesi yapmaya zorladılar. Her neyse bu hataları affedilerek Resul-i Ekrem düşmana karşı gitti. Düşmanın süvarisine karşı süvarisi yokken İslam askerlerini öyle bir düzene soktu ki süvari saldırısına uğrayabilecek yalnız sol kolda bir yer kalmıştı. Onu da okçularla kapattı ve Müslümanlara göre düşmanın kuvveti kat kat fazlayken düşman ordusunu bozguna uğrattı ve dağıttı. Ne fayda ki okçuların çoğu yağmacılık sevdasıyla korunmasına memur oldukları yeri bırakıp dağıldılar ve böyle büyük bir bozgunluğa sebep oldular. Askerlik kumandanın emrine uymaktan ibaret olup kendi bildiği gibi hareket eden askerlerin böyle büyük felaketlere sebep ola geldikleri tecrübelerle bilinir. İşte muharebe sırasında yerini terk etmenin ne büyük bir cinayet olduğu bundan gayet güzel anlaşılır. Resul-i Ekrem şehitleri gömdükten sonra mübarek yüzü yaralı ve kalbi üzgün olarak ashabıyla beraber Uhud'dan kalkıp Medine'ye geldi. Şehitlerin eş ve çocukları ve yakınları ağladıkça münafıklar sevinirdi. Müslümanların bu yenilgisi üzerine Yahudiler de şımardı. Kısacası İslam dininin dost ve düşmanı ayrıldı ve gerçekten Müslüman olanlar seçildi. Kureyş ordusu dönüp giderken İkrime, Ebi Cehil diğer reislere karşı "Ne iş gördünüz? Bu kadar üstünlük sağlamışken Müslümanları bütün bitirmeden geri döndünüz. Çok geçmeyip onlar yine toplanırlar ve öç almak için üzerimize gelirler. Akıl kârı budur ki dönüp Medine'ye gidelim ve onları kökten yok edelim" demişti. Ümeyyeoğlu Safvan da eğer Evs ve Hazreç kabileleri bu kadar adamlarının ölmesinden dolayı kızıp da harbe çıkmamış olanları da öç almaya kalkışarak hepsi birden hareket ederlerse iş tersine döner. Hazır yenmişken ağzımızın tadıyla Mekke'ye gidelim diyerek İkrime'nin görüşünü çürüttü. Ebu Süfyan ise bu iki görüş arasında kararsız olduğu halde
bu şekilde konuşa konuşa Revha konağına varmışlar ve oradan geri dönüp de Medine üzerine gitmeye karar vermişlerdi. Halbuki onlar yolda bu şekilde ileri geri konuşup giderlerken Amr Müzeni oğlu Abdullah yanlarında bulunarak onların sözlerini işitmiş ve ertesi günü sabah namazı vaktinden evvel Medine'ye gelerek işittiğini Resul-i Ekrem'e söylemişti. Resul-i Ekrem Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'i çağırdı. Müzeni'nin söylediğini onlara aktararak görüşlerini sordu. Onlar da dünkü muharebeden dolayı Müslümanların zayıf düşmediğini göstermek ve düşmana bir gözdağı vermek üzere çıkıp da arkalarına düşmek suretini uygun gördü. Bundan dolayı Resul-i Ekrem sabah namazını cemaatle mescitte kıldıktan sonra ashabını çağırmak üzere Bilal-i Habeşi'ye emretti. O da aldığı emir üzerine "Dün Uhud muharebesinde bulunanlar hazır olup gelsinler. Düşmanın arkasına düşülecektir," diye bağırdı. Bütün ashab hazırlandılar. Hatta yaralı olanlar bile yara ve berelerini sarıp geldiler. Resul-i Ekrem İbni Ümmü Mektum'u Medine kaymakamlığına tayin buyurdu ve sancağı Hazreti Ali'ye verdi. Kendisi de yaralı olduğu halde atına bindi ve 630 kadar Uhud gazileriyle Medine'den çıkıp Hamraül Esed adındaki yere vardı. Hamraül Esed, Medine'nin 8 mil uzağında ve Medine'den Zülhalife adındaki yere giderken yolun sol tarafında bir yerin ismidir ki Resul-i Ekrem bu sefer oraya erişip ordu kurdu. Ebu Mabed Huzayi'nin oğlu Mabed bir iş için Mekke'ye giderken oraya uğradı ve Resul-i Ekrem'in yanına gelip dünkü gün ashabının uğradığı kayıplardan dolayı başsağlığı diledi. Sonra kalkıp gitti. Mabed Revha'dan geçerken Ebu Süfyan'la görüştüğünde Ebu Süfyan ona "Geride ne var?" diye sormuştu. O da "Muhammed büyük bir orduyla çıkmış ki ömrümde öyle kalabalık görmedim. Dünkü gün muharebeden geri kalmış olanlar da çıkmadıklarına pişman olarak bugün hepsi toplanmışlar. Sizin için diş bileyip geliyorlar," diye cevap vermiş. Ebu Süfyan "Sen ne söylüyorsun? Onlarda harekete geçecek hal kaldı mı?" deyince Mabed "Onlar Hamraül Esed'e geldiler. Korkarım ki siz buradan daha kalkmadan onların atlarının alınlarını göreceksiniz," demişti. Ümeyye oğlu Safvan "Gördünüz mü? İşte benim dediğim çıktı. Hadi bir belaya uğramadan savuşup gidelim," dedi. Ebu Sufyan'ın kalbine de bir korku düştü. Hemen ordularını kaldırıp göç ettiler ve doğru Mekke'ye gittiler. Mabed o zaman daha İslam olmamıştı. Fakat Müslümanların tarafını tutardı. Bunun için Kureyşlileri bu şekilde korkuttu ve savuşup gittiklerinde bir adam yollayarak Resul-i Ekrem'e bildirdi. Kureyş ordusundan geriye kalmış olan 2 kişi bu sefer Müslümanların eline düştü. Biri Umeyye oğullarından Mughire oğlu Muaviye ve diğeri Bedir'de esir olup da bundan sonra Müslümanlar aleyhinde bulunmamak şartıyla karşılıksız olarak serbest bırakılmışken bu sefer yukarıda anlattığımız üzere çöl Araplarını harbe kışkırtan meşhur şair Ebu Azze'ydi. Ebu Azze bu defa da süslü püslü sözler söyleyerek Müslümanların pençesinden yakayı kurtarmak istedi. Fakat fayda vermedi. İkisi de öldürüldü. Resul-i Ekrem birkaç gün orduyla dışarıda kaldı. Sonra dönüp Medine'ye döndü.